RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta Jonás rembiasa rehe. Ñandejára he'i kuri Jonáspe oho haguã omombe'u iñe'ẽ Niniveguápe. Jonás ndohói upépe, uvei ojupi várko ohóva Társispe. Upémarõ Ñandejára ombou kuri yvytu atã. Várko pegua oñemondýi ha oñembo'e. Upéi Jonás omombe'u chupekuéra okañyseha Ñandejáragui. Ojerure chupekuéra omombo hag̃ua chupe ýpe. Umi marinéro ojapo upéicha ha opa pe ipochy. Ñandejára omondo pira guasu ha omokõ Jonáspe. Jonás opyta pira ryepýpe mbohapy ára ha pyhare. Jonás ojerure perdón Ñandejárape ha ome'ẽ iñe'ẽ ojapotaha hembipota. Pe pira oity Jonáspe y rembe'ýpe, Jonás oho ojapo Ñandejára rembipota. Ñandejára oguereko hembipota porãite nde rekovépe g̃uarã. Oipota ejerovia Jesús rehe. Ñandejára ta nde rovasa.